Paket full set unit bocap Escobar popor kayu yang sudah dilengkapi dengan power plenum. Untuk power plenumnya ini model silinder ya Sobat Bedilers. Nah kalian bisa dapetin unit ini di harga promo paket full setnya cuma 5.250.000 aja. Nanti kalian sudah mendapatkan free teleskop ukuran 39x40 seperti ini. Dan juga bonus pompa ya, untuk pompanya ini dari merek Escobar ya Sobat Bedilers, pompa terbaru dari CV Trison Indonesia. Dan untuk pompanya itu yang 6000 PSI. Jadi buat kalian yang berminat dengan unit ini bisa dipesan dari sekarang.